Bang, mas saya tadi ke warung, Bang. Ada yang nanya sama aye, lu ngonten mulu, lu main gituan mulu, lu ngonten, emang udah dapat gaji lu? Emang lu udah ada yang bagi duit lu? Lah, ya sautin, Bang. Katanya gini, lah dapet gaji, lah dapet duit, Pok. Lah, siapa katanya yang bagi? Katanya gitu. Lah sautin lagi, lah laki aye yang bagi. Laki aye yang ngasih duit, laki aye yang bagi duit gitu. Ada be ya, Bang, ya? Begitu tuh. Kagak makan nih, Bang. Cuma curhat doang. Masih itu deh tuh, Mam tuh. Bang ya, nggak mau mam no, mam nih anak aye nih lagi mam. Ada bes ya orang yang iseng mulu pakai depan orang gitu. Idih alah. Kalau mikirin omongan orang nih, kita ribet. Kita rudet. Mam ya tong. Mam. Lagi mam. Ada ya orang suka ngurusin kehidupan orang gitu. Idih alah.